Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir s'intitule « Sorcière Bidouille et la nuit d'Halloween ». Cette histoire, écrite et réalisée par le monde des enfants, va bientôt débuter. J'espère que tu es prêt. Mais en attendant, j'aimerais te poser quelques petites questions. T'es-tu brossé les dents? As-tu enfilé ton pyjama? As-tu fait un gros câlin à tes parents? Bien. Donc à présent, je t'invite à rejoindre ton petit lit, à serrer fort ton doudou et à te préparer, car notre histoire commence. Dans un coin du potager, derrière les grands pieds de maïs et les tiges de haricots emmêlées, poussait une toute petite citrouille. Elle n'était ni la plus ronde, ni la plus brillante. Elle avait une peau orange un peu pâle, des rayures claires qui couraient sur son ventre, et surtout, un cœur qui battait plus vite que celui des autres. Les autres citrouilles, elles, se gonflaient fièrement au soleil. Elles s'arrondissaient comme des ballons et rêvaient déjà d'Halloween. Elles parlaient sans arrêt. Moi, j'aurais des yeux en forme d'étoile. Moi, je veux un grand sourire avec des dents pointues. Moi, je veux être posée sur le perron d'une maison pour que tout le monde m'admire. La petite citrouille, elle, ne disait rien. Elle se tassait un peu sur elle-même et se cachait derrière ses feuilles. Car elle avait peur. Pas peur du couteau, pas peur d'avoir une bouche découpée, pas peur d'être posée sur une table ou emmurée. Non, elle avait peur du noir. On lui avait raconté qu'une fois creusé, son ventre deviendrait vide, qu'il n'y aurait plus de graines, plus de chair douce, juste un grand trou sombre. Rien que d'y penser, la citrouille se mettait à trembler. La nuit, quand la lune se levait au-dessus du potager, les autres citrouilles s'endormaient tranquillement. Elles rêvaient de visages rieurs, de bougies qui brillent, de cris d'enfants déguisés en fantômes. Mais la petite citrouille, elle, ouvrait de grands yeux ronds et imaginait l'obscurité. Elle voyait un ventre creux, froid, sans lumière. Et si je restais coincée dans ce noir pour toujours? Se murmurait-elle. Parfois, les autres la taquinaient. Dis donc, tu ne grandis pas beaucoup, toi. Tu as peur de quoi? Ce n'est qu'Halloween. Tu verras, ce sera drôle. On sera les reines de la fête. Mais leur rire ne la rassurait pas. Au contraire, elle se recroquevillait encore plus sous ses feuilles. Elle aurait voulu disparaître, devenir une citrouille invisible, ou même une courgette, n'importe quoi, tant qu'on ne pensait pas à la creuser. Un soir, alors que le vent se levait et que les premiers enfants du village commençaient à préparer leurs costumes, la petite citrouille soupira très fort. Si seulement je pouvais rester comme je suis, entière, tranquille, sans trou, sans noir. Elle ne savait pas encore que quelqu'un, bientôt, allait entendre son souhait. Quelqu'un d'un peu bizarre, un peu espiègle. Quelqu'un avec un grand chapeau pointu, des bottes rouges et un petit chat qui vivait perché sur sa tête. Sorcière Bidouille. Ce soir-là, le potager était plein de bruit. Les enfants du village couraient déjà dans les allées pour chercher des feuilles sèches, des bouts de tissu, des morceaux de bois. Ils fabriquaient des balais, des capes, des lanternes,
pour préparer la fête d'Halloween. Le rire résonnait dans l'air froid et la petite citrouille enfonçait la tête encore plus bas sous ses feuilles. Elle aurait voulu se cacher dans la terre comme une pomme de terre. Personne ne découpe une pomme de terre pour la poser devant sa porte, non? C'est à ce moment-là qu'elle entendit un bruit de bottes qui faisait clac, clac, clac. Un chapeau pointu dépassa des hautes herbes. Puis, une silhouette toute ronde apparut. C'était Sorcière Bidouille. Sorcière Bidouille n'était pas comme les sorcières des histoires qui font peur. Elle portait une robe rouge toute froissée, des gants bleus et surtout des bottes rouges qui grinçaient. Sur sa tête, installé bien tranquillement, se balançait un petit chat. Ses moustaches chatouillaient parfois le front de la sorcière, mais elle avait l'habitude. Bidouille s'arrêta devant la petite citrouille. Elle pencha la tête sur le côté, fit une moue étrange et dit « Tiens donc, une citrouille qui tire une tête de 3 kilomètres? Qu'est-ce qui se passe ici ?» La citrouille aurait voulu rester muette, mais ses pépins battaient si fort qu'elle lâcha un tout petit soupir. Bidouille fronça les sourcils. « Tu crois que je ne t'ai pas entendu? Allez, parle, ma belle orange. » Le petit chat, du haut du chapeau, ouvrit un œil paresseux. Il se mit à ronronner, comme pour dire « Tu peux lui faire confiance. » Alors, la citrouille prit son courage à 2 feuilles et murmura « J'ai peur. »« Peur ?» répéta Sorcière Bidouille. « Mais de quoi donc? Des enfants déguisés? Des balais qui volent? Des bonbons qui collent aux dents ?» La citrouille secoua doucement sa tige. « Non, pas de ça. J'ai peur du noir. » Bidouille écarquilla ses yeux ronds. Puis, au lieu de rire, elle s'assit sur une vieille souche, juste à côté. Ses bottes rouges grincèrent. Le chat descendit du chapeau pour venir s'étirer près de la citrouille. « Eh bien, » dit la sorcière doucement, « voilà qui est intéressant. Raconte-moi tout. » Et pour la première fois, la petite citrouille sentit qu'elle n'était pas toute seule avec sa peur. Sorcière Bidouille croisa ses bras et attendit. Le petit chat, revenu se percher sur son chapeau, battait doucement de la queue. La citrouille inspira un grand coup, comme si elle avait besoin de rassembler tout son jus pour parler. « Ce n'est pas le couteau qui me fait peur, » dit-elle, « ni les enfants qui rient en me creusant. » Bidouille hocha la tête. « Alors quoi ?» demanda-t-elle doucement. La citrouille déglutit. C'est ce qui vient après. Quand on m'aura enlevé mes graines, ma chair, tout ce qui me remplit, il ne restera plus qu'un grand trou, un ventre vide, sombre, glacé. J'ai peur de ce noir-là. Ses feuilles tremblaient, ses rayures pâlissaient. Elle murmura encore. « Et si je me perdais dedans? Et si je disparaissais ?» Bidouille cligna des yeux. On aurait dit qu'elle réfléchissait à toute vitesse.
elle tira de sa poche un vieux mouchoir troué et le tendit à la citrouille. « Tiens, pour tes larmes. Même si bon, une citrouille qui pleure, ça donne plutôt de la soupe. » La citrouille eut un petit rire nerveux. Ce n'était pas grand-chose, mais ça réchauffa un peu son cœur. Bidouille se pencha et dit: « Tu sais, le noir n'est pas toujours ce qu'on croit. Beaucoup d'enfants ont peur du noir, mais parfois, le noir cache des étoiles. » La citrouille la regarda, perplexe. « Des étoiles ? À l'intérieur de moi ? » « Pourquoi pas ?» répondit la sorcière en haussant les épaules. « Le noir, c'est comme un grand manteau. On peut s'y cacher, mais on peut aussi y briller. » Le chat miaula comme pour approuver. Il se frotta contre la citrouille, qui frissonna encore, mais un peu moins fort. Pourtant, ses doutes revenaient aussitôt. Et si je n'y arrivais pas? Si je n'étais pas faite pour ça? Bidouille posa une main chaude et pleine de rides sur son écorce. Alors, on essayera ensemble. Tu n'as pas à tout faire toute seule, petite orange. Ces mots entrèrent dans la citrouille comme une petite lumière. Pas une grande flamme, pas un soleil. Juste une lueur minuscule, mais qui suffisait pour écarter un peu l'ombre. Elle soupira, mais cette fois d'un souffle moins triste. Peut-être que le noir n'était pas seulement un vide. Peut-être qu'il pouvait aussi devenir autre chose. Au fond d'elle, pour la première fois, une idée toute timide commença à germer. Le vent soufflait doucement dans le potager. Les feuilles des haricots battaient comme des petites mains. La citrouille, encore tremblante, fixait sorcière Bidouille. « Comment je pourrais briller, moi? Je ne suis qu'une boule orange. Vite, bientôt. » Bidouille eut un petit sourire de travers. Elle sortit de sa manche tordue une baguette cabossée, toute rayée, qui avait l'air de ne plus très bien marcher. Le chat, du haut de son chapeau, ouvrit un œil méfiant. Car chaque fois que la sorcière sortait sa baguette, il se passait quelque chose d'imprévisible. « Ferme les yeux, » dit Bidouille, « et ne bouge pas. » La citrouille obéit. Elle serra ses pépins très fort, comme on serre les poings. Bidouille fit un geste maladroit, marmonna 3 mots qui ressemblaient à « bidou, bidou, blam » et souffla doucement dans le creux de la citrouille. Au début, il ne se passa rien, juste un petit courant d'air. Puis, tout au fond, une lueur apparut, pas plus grande qu'un verre luisant. Une toute petite flamme dorée qui tremblotait comme un cœur timide. La citrouille sursauta. « Ah! Mais il y a de la lumière !» Elle ouvrit grand ses yeux ronds. L'intérieur, qu'elle imaginait sombre et glacé, s'était rempli d'une chaleur douce. Ce n'était pas un vide, ce n'était pas un trou, c'était un nid de lumière. « Tu vois ?» dit Bidouille. « Le noir n'est pas ton ennemi. C'est un endroit qui attend qu'on y dépose une flamme. » La citrouille resta muette. Elle sentait la chaleur courir dans ses rayures, jusque dans sa tige. Le chat, intrigué, descendit du chapeau et colla son museau contre l'écorce. Il ronronna aussitôt, bercé par cette clarté. « C'est agréable !» murmura la citrouille. « On dirait que je respire autrement. »
Bidouille hocha la tête, satisfaite. Exactement. Être une lanterne, ce n'est pas être vide, c'est être le chemin d'une lumière. La citrouille ne savait pas trop ce que ça voulait dire, mais son cœur de pépin battait plus doucement, comme si un poids venait de s'envoler. Le vent s'apaisa, et dans le potager, la nuit sembla un peu moins noire. Pour la première fois, la petite citrouille pensa que, peut-être, Halloween ne serait pas seulement un cauchemar. Et, très au fond d'elle-même, une petite flamme continuait à danser. Le grand soir arriva. Dans le village, les enfants enfilaient leurs capes de vampire, leurs oreilles de loup, leurs chapeaux pointus. Les rues s'emplissaient de rires et de pas pressés. Partout, des sacs à bonbons se gonflaient déjà comme des ballons. Dans le potager, la petite citrouille n'osait pas respirer. Son ventre frissonnait, ses feuilles s'agitaient comme des mains nerveuses. Sorcière Bidouille, elle, était tout excitée. Elle sautillait dans ses bottes rouges, son chapeau de travers et son chat tenant mal en équilibre dessus. « Alors, petite orange, es-tu prête à devenir la star de la soirée ?» demanda-t-elle. La citrouille hésita. « Et si je n'y arrivais pas? Et si la lumière s'éteignait ?» Bidouille lui fit un clin d'œil. « Tu ne seras pas seule, je serai là. Et les enfants aussi. Tu verras. Ils ont besoin de toi. » Deux petites mains apparurent dans l'allée. C'était celle d'un garçon déguisé en squelette. Derrière lui, une fillette en sorcière riait en agitant son balai. « Oh, regarde celle-là !» cria-t-elle. « Elle est parfaite pour notre lanterne !» La citrouille sentit son cœur de pépin battre à toute vitesse. On la souleva doucement, on la posa sur une table. Le couteau brilla dans la nuit. Elle ferma ses yeux très fort. Crac! Une étoile apparut à la place d'un œil. Chut! Puis un deuxième. Enfin, une bouche toute ronde, pleine de dents rigolotes, se dessina sur son visage. La citrouille aurait voulu trembler, mais elle pensa à la petite flamme que Bidouille avait soufflée. Elle était toujours là, cachée au fond, prête à s'allumer. Une bougie fut glissée dans son ventre. La mèche prit feu. Et tout à coup, le noir disparut. La lumière jaillit, chaude, joyeuse. « Oh !» firent les enfants en chœur. « Elle est magnifique !» La citrouille ouvrit ses yeux étoiles et vit leur sourire émerveillé. Leur joie réchauffait son ventre autant que la bougie. Sorcière Bidouille tapa dans ses mains, ravie. « Ah, voilà, je te l'avais bien dit, petite orange. Tu n'es pas vide, tu es une lumière. » La citrouille osa alors sourire, un vrai sourire, celui qui brillait pour de vrai. Et la fête pouvait commencer. La nuit d'Halloween s'étendait comme une grande couverture noire sur le village. Dans les rues, les enfants couraient, riaient, frappaient aux portes en criant « Des bonbons ou un sort ! Des bonbons ou un sort !» Devant chaque maison, des lanternes veillaient. Certaines avaient des yeux ronds, d'autres des bouches tordues, d'autres encore des sourires édentés. Mais au milieu de toutes, la petite citrouille brillait plus fort que les autres. Son ventre éclairait la route. Ses yeux en forme d'étoile lançaient des reflets dorés sur les pavés. Et sa bouche, illuminée, semblait rire avec les enfants. Elle n'avait plus peur, pas du noir, pas du vide, pas même du couteau. Parce que le noir autour d'elle
n'était plus un trou inquiétant. C'était un décor. Et au cœur de ce décor, elle rayonnait. Les enfants s'arrêtaient devant elle pour l'admirer. « Oh, que jolie lanterne !» disait l'un. « Elle éclaire vraiment bien le chemin !» ajoutait un autre. La citrouille sentait son cœur de pépin battre doucement. Mais cette fois, ce n'était plus de frayeur, c'était de fierté. Plus loin, Sorcière Bidouille suivait la scène, son chat toujours perché sur son chapeau. Elle tapota ses bottes rouges l'une contre l'autre et lança un clin d'œil à la citrouille. « Tu vois, tu croyais être vide, et pourtant, tu éclaires tout un village. » Le petit chat miaula d'un air approbateur, comme s'il disait « Mission accomplie ». La citrouille sourit encore de toutes ses dents découpées. Elle comprenait enfin. Son rôle n'était pas d'avoir peur du noir, mais d'y déposer un peu de lumière. Au fil de la nuit, les enfants revinrent vers elle, chargés de bonbons. Certains posèrent un caramel à ses pieds, comme un remerciement. D'autres lui firent une caresse sur l'écorce. Elle se sentit alors la plus heureuse des citrouilles. Quand la fête s'acheva, que les lanternes s'éteignirent une à une et que le silence revint, la petite citrouille resta là, paisible. Elle savait que la flamme finirait par s'éteindre, mais la peur, elle, avait disparu pour toujours. Dans son ventre, il n'y avait plus de vide. Il y avait un souvenir chaud, lumineux, qui resterait pour toute sa vie de citrouille. Et dans le ciel noir, les étoiles semblaient briller un peu plus fort, comme pour lui dire « Bienvenue dans la nuit, petite lumière ». Fin. L'histoire est à présent terminée, les enfants. Je vous invite à dormir et vous dis à demain. Au revoir.